A ro ngo ṋewa, a ro ngo ṋewa muya wa shango, muya wa shango, ro ṋewa muya u bvaho ha Yehova, ro ṋewa muya u bvaho ha Yehova. Hallelujah. Ndi a vha resha kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kha ḓi livhuwa Mudzimu ndi tshi ri auwa. Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma musi ri tshi khou ṱangana madekwana anoni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri tshi kha ḓi bvela phanḓa then na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri ndi khou tenda zwori ndi vhanzhi vhane vha khou fhaṱutshedzea. Ri tshi khou livhuwa dzi comment, ri tshi khou livhuwa dzi likes, ri tshi khou livhuwa na vhuṱanzi hune vhathu vha vhu ṋekedza. Ri tshi ri Mudzimu ndi Mudzimu vha tshilaho, ndi Mudzimu vha sa balelwi nga tshithu, ndi Mudzimu vha re nṱha ha zwoṱhe, ndi Mudzimu vhane khavho ri a tshila ra tshimbila ra vha na vhuthu. Dzinani ḽa Yesu Kristo ri tshi ri ri khou livhuwesa vhukuma. U tondiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u ṋekedzwa tshifhinga hetshinoni musi ri tshi kha ḓi vha vhukati ha vha tshilaho. Ri tshi ri auwa, ri ri Mudzimu u kha ḓi a vha tonda kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri vha si hangwe arali khamusi vha na mbudziso, hu na zwiṅwe zwine vha khou tama u vhudzisa malugana na zwine ra vha ri tshi khou discussa na zwine ra vha ri tshi khou amba, then fhasi ha ṱhoho heinoni zwo ri maitele a mvelele a ri fhambanyisaho na Mudzimu. Ndi part 2 ṋamusi vhunga zwa mulovha ro ḓi thoma u amba nga ha hanoni mafhungo. Ri tshi ri auwa, kha ri commente, kha ri commente, kha ri share, kha ri share, kha ri share ngei kha TikTok, kha ri share na ngei kha Facebook, kha ri share, kha ri share, ndi zwa ndeme vhukuma. Ri like, ri like, ri gifte, ri tshi khou livhuwa zwihulwanesa vhukuma. Ri tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze, ri khou livhuwa dzi giftings dzine vha khou ri ṋekedza dzone. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde zwihulwanesa vhukuma, kha vha fhaṱutshedze, ri khou livhuwesa vhukuma. Kha ri bvele phanḓa no like, kha ri bvele phanḓa no like, ri bvele phanḓa no share. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo. Ri tshi ri auwa, ndi khou ḓo ṋekedza mavhalangwe hafhanoni then hu itela zwa uri then ri ḓo kona hai u swika hune arali khamusi ri na mbudziso, hu na zwine ra pfesesa na zwine ra khou tama u nyaga u ḓivhesesa nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hune nda ḓo kona u fhindula hone ndi ḓo fhindula, hune a thi nga ḓo kona ri ḓo ḓi ri auwa, tshenetsho tshifhinga ri tshi ḓo dovha ra ṱangana habe nda ḓi kona u swika hune nda ḓisa phindulo. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa Marosi, ri khou livhuwa Marosi, ri khou livhuwa Marosi, vhomme then Munzhedzi Masikhwa, ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi. Ri tshi ri auwa, vho Mukhethwa Munzhedzi Masikhwa, ri khou livhuwesa, ri khou livhuwesa. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Then maitele a mvelele a ri fhambanyisaho na Mudzimu, ro discussa zwinzhi kha ḓuvha ḽa mulovha, ra ḓikwama vhunzhisa ha zwithu zwine zwa vhukuma kuma zwa ri fhambanyisa na khotsi ashu wa ṱaḓulu, sa maitele ra ri ri tshi bebiwa ra davhuka ri khao, ra ḓi tou vhona u tonga wa ndi mvelele yo ḓi tou ralo, Mudzimu a vha lwi nayo na mini, zwoṱhe ngo tou ralo. Ndi zwa ndeme vhukuma, haya ndi mafhungo ane ri vha ri tshi khou isa phanḓa kha mulaedza honouḽa wa mafhungo a uri ri songo ya zwifhoni, ri songo ḓi ṱumanya na zwifho na mini zwoṱhe ngo tou ralo, ngori ri wana vhunzhi hao a maitele ane ri wana ri tshi bebiwa kana ri tshi davhuka, then ri tshi davhuka ri ndi maitele ane ro ḓi a wana a tshi ḓivha hone. Ri tshi ri auwa, hu na zwinzhi zwine vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha vha vho no fhambana na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwo itwa nga maitele haya o tou raloho. Zwino ndi khou ḓo dovha nda ṋekedza mavhalangwe hafhanoni kha zwe ra ḓo zwi discussa kha ḓuvha ḽa mulovha. Ri ḓo zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi zwa uri then ro ḓo swika hune ra kwama mafhungo manzhi vhukuma, vhunga maṅwe ri tshi a tshi ḓi nga ndi mafhungo ane a kwama haneaḽa mafhungo a zwifhoni. Hezwi ri tshi khou ḓi aluwa vhafunwa murenani, ri ḓi wana then hu na mafhungo a maitele ane nṋe na vhone then ri ḓi wana ri tshi khou bebiwa muṱani, u muṱa une wa vha nori wa tunguliwa, u muṱa une wa vha nori. U tenda kha zwenezwo zwa mvelele ya Tshivenḓa, kana ndi mvelele ya Tshangana, kana ndi mvelele ya lushaka lufhio, vha nga vha Musuthu, vha nga vha Mutswana, vha nga vha Muzulu, vha nga vha Muxhosa, vha nga vha Mukhuwa, vha nga vha kha lushaka lufhio na lufhio. Lushaka luṅwe na luṅwe lu ḓivha na mvelele yalwo, hune hu na maitele anei kha lushaka lwonolwo a vha tshi itiwa, kana zwi vha zwi tshi to vhonala zwa uri ahuwa ndi zwithu zwine then hu vha hu sina khakhathi musi muthu a tshi khou aluwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngeno wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi lwa nazwo. Zwino haya mafhungo ri vha ro dzhia fhasi ha ṱhoho ine ri vha ro dzhia then kha bugu ya Mariko chapter 7 verse 13, ri tshi khou vhala kha Bivhili ya ṱhaluso ntswa ya version ya 1998 ine yone i vhalea nga urali: ndi hone u laṱa ipfi ḽa Mudzimu, ni tshi laya vhathu uri vha tevhedze zwidayo zwa vhomakhulukuku waṋu. Ni tshi laya vhathu uri vha tevhedze zwidayo zwa vhomakhulukuku waṋu. Ndi hone u laṱa ipfi ḽa Mudzimu, ni tshi laya vhathu uri vha tevhedze zwidayo zwa vhomakhulukuku waṋu. Hu tshe na zwiṅwe zwidayo zwinzhi zwi no nga zwenezwo. Hu tshe na zwiṅwe zwidayo zwinzhi zwi no nga zwenezwo. Izwo zwidayo zwi ita mini? Zwi ita uri havho vho tshidziwaho vha re na vhushaka na Murena Yesu Kristo vha laṱe ipfi ḽa Mudzimu. Zwidayo zwine nṋe na vhone ri tshi bebiwa ra ḓi wana ri khazwo, hu tshi pfhi auwa arali no bebiwa kha hononi muṱa ni tea u thusiwa, no bebiwa kha hononi muṱa ni tea then u ṱangana na vhaṅwe musi hu tshi vha na matungulo, no begwa kha hononi muṱa ni tea u ḓi wana ni tshi contribute masheleni musi arali ho lovha muthu, uri huyo vhonisiwa uri tsho ḽaho mufu ndi tshithuḓe. Musi no bebiwa kha hononi muṱa kana kha lushaka holunoni, a ni tea u vha bambukwa, ni tea u wanala ni tshi farana zwi tshi ḓa kha sia ḽa mvelele na maitele kha lushaka lwonolo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri hezwo zwoṱhe zwi lwisana na wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthetshelesi. Hezwo zwoṱhe maitele hayo o to raloho ndi maitele ane wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha imi nao, ndi maitele ane wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha swiki hune vha promota, ngauri a tshikafhadza mbilu ya muthu, a tshikafhadza muya wa muthu, a tshikafhadza then havho vhane vha vha na vhushaka na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri a vha laṱisa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a vha ita uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ḽi laṱe, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi si tsha vha na maanḓa khavho. Ipfi ndi ngazwo ya tshikhuwa i to amba zwa uri making the word of God of none effect through your tradition, making the word of God of none effect through your tradition which you have delivered, and many such like things do you. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori hezwi zwidayo dayo, maitele a mvelele, maitele ane nṋe na vhone ra vha nao zwi tshi ḓa kha sia ḽa ndavhuko ya uri riṋe ri Vhavenḓa, riṋe ri Matshangana, riṋe ri mini, riṋe ri Mazulu, ri mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ro farelela mvelele musi ri tshi aluwa, ndi hezwi zwine ra tea u zwi tevhedza. Hu na zwinzhi zwi lwisanaho na wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhafunwa Murenani, sa zwe nda vha ṱalutshedza then kha ḓuvha ḽa mulovha. Kha ri bvele phanḓa ndi tshi vha sumbedzisa zwori ndi zwifhio zwine vha tea u zwi ila arali vhone vho rembuluwa zwa vhukuma. A si mafhungo ya kerekeni, ndi khwine u dzula ya kerekeni vha si vhe mutendi ane a rothola, mutendi ane ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ḽi na maanḓa khaye, a ḽi ṱoki midzi khaye. Ndi khwine wo ḓi dzulela wa shumela Sathane arali vha tshi khou nyanga u shumela Sathane. Vha tshi shumela Mudzimu, kha vha shumele Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe. Kha vha dzhie ḽiga u ya mafhungo o shumela Mudzimu a si mafhungo a muswaswo muthetshelesi, a si mafhungo uri auwa. Arali nda sa ya kerekeni vhaṅwe vha ḓo ri mini? Arali nda sa ri nṋe ndi mutendi vhathu vha ḓo ndzhiisa hani? Ndi ḽiga ḽine zwa vhukuma kuma vhone vha tea u to ḽi dzhia vha serious. Vha singo ḓi ita mutendi ngeno vha si mutendi mbiluni yavho. Vha singo ḓi ita mutendi ngeno vhone vha tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori vhone a vho ngo rembuluwa. Ndi khwine vha ḓi dzulele fhasi, vha ḓi tshilele vhutshilo havho ha shango, vha ḓi itele maitele avho a shango, maitele avho a sa ṱanganedzei nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino then vha songo nyago takadza vhathu kana vha nyago ḓivhea fhethu hu no nga vhuḓi, u ḓi ṱanganedzisa nga vhatendi no ḓi ṱanganedzisa nga vhashango. A zwi konadzei hezwo zwithu kha Mudzimu. Vhone vha vha tshi nengisa Mudzimu, vha tshi nukhela Mudzimu. Kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha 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 tshi khou provoka Mudzimu, hu no ri ngeno vha khou tou zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwa uri vhone Mudzimu a vha mufuni. Nangoho vhone vha ḓiya phanḓa hawe vha tshi mu provoka nga dzi thabelo dzavho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tshi to zwi ḓivha zwori vhone vha mudzia u tungula, vhone vha mudzia zwa shango, a vha na ndavha na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha ḓi ri auwa, kha ri soko ya kerekeni, zwi ḓo ḓi swika hune zwa luga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Zwi ḓo luga zwi tshi khou lugiswa nga nnyi nga nṱhani ha zwori ndi vhone vhane vha tea u rembuluwa muthetshelesi, ndi vhone vhane vha tea u dzhia ḽiga. Arali vha tshi khou ima kha u tungula, kha vha bvele phanḓa na u tungula, vha nga dini nga muthu. Arali vha tshi khou shumela Mudzimu, ha vha noni khotsi ya Murena washu Yesu Kristo, kha vha ḓikumedzele kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ṱutshele maitele oṱhe a lushaka, vha ṱutshele maitele oṱhe a sa riho tshithu nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri haya maitele a vha bvisa kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Haya maitele a ita uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi si vhe na maanḓa kha vhutshilo havho vhone. Haya maitele ane vha bveledza a ita uri maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a si kone u shuma khavho. Diabolo a to vha bubudza, vhaṅwe vha fhedzisela vho no vha vhone vhane vha lwisana na muḓinḓa wa Mudzimu nga ngomu tshivhidzoni, vha fhedzisela vho no vha vhone vha lwisanaho na vhatendi nga ngomu tshivhidzoni, vha fhedzisela Sathane ano vha shumisa vha vha vothi ḽine ḽa lwisana na vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tama vha vhudza mani vhone vha to nanga zwori vhone vha khou nanga u shumela Mudzimu na kana vha funa u shumela Sathane. Otherwise arali vha tshi ri dzi hone dziṅwe dzi kereke dzine dzi a tendela maitele hayo, dzi hone dziṅwe dzi kereke dzine a dzi khathali, dzi a ṱanganedza muthu ya ṱuwa yo tungula, muthu ya ṱuwa yo phasa, muthu ya ṱuwa aya a swika hune a sapota zwa maitele a dzi ṅanga na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwa maitele a kha lushaka ane amba na vhadzimu, amba na mimuya ya swiswi, mimuya ya vhofaho, vha amba zwori dzi hone dzi kereke dzine dza tendela hezwo. Ndi tama u vha vhudza arali hu na kereke ine ya ita heyo, ndi ya zwiḓivha zwori dzi hone. Hedzo dzi kereke a si dzi kereke dzine Kristo a dzi ḓivha, a si dzi kereke dzine wa ṱaḓulu ṱaḓulu a dzi ḓivha, a si dzi kereke dzine Mudzimu vha ri auwa ndi tshivhidzo tshanga. Ndi dzi kereke dza swiswi, ndi dzi kereke dzine Sathane u vha a tshi khou to ambara nguvho ya nngu ngeno a wa swiswi a phele. Ndi tama u vha vhudza hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha ḓi wana vha kha dzi kereke hedzo, ndi khwine vhone vha singo ya vha ṱwa vha tshi khou ḓi dina nga u tambisa tshifhinga tshavho vha tshi ri vha khou ya kerekeni. Vha ḓi dzulele hayani, vha dzule vha livhane na mafhungo u tungula, vha livhane na mafhungo ya dziṅangani na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngauri dzi kereke arali vhone vha tshi ya kerekeni hedzo dzo to raloho, zwi fana na musi vhone vho to ḓi dzulela fhasi, a zwi nga ḓo vhuya zwa vha thusa nga tshithu. Zwino ndi tama u vha vhudza zwori kereke ya vhukuma i ḓo vha kaidza arali vha tshi ya ṅangani, kereke ya vhukuma i ḓo vha kaidza arali vhone vha tshi ita zwi sa ḓivhalekani, kereke ya vhukuma vhone i ḓo vha kaidza arali vhone vha tshi ḓi wana vha tshi ita zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa lwisana nazwo muthetshelesi. Ndi zwa ndeme vhukuma musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ya zwi amba zwa uri Heḽinoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a shaya maanḓa kha vhutshiloi ha mutendi ane a kha ḓivha o farelela kha maitele a swiswi, kha maitele a sathane, maitele o tungula, maitele a vhafhasi, maitele a zwifhoni. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a swika hune ḽa shaya maanḓa khaye, naho a to itisa hani a vha nga nḓila ḓe, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi shaya nungo, ḽi shaya maanḓa khaye. Ndi tama u vha vhudza mani vhone zwa uri arali vha tshi tama u shumela Mudzimu, kha vha shumele Mudzimu zwa vhukuma kuma vho ḓiimisela, vha to ḓivhudza vhone vhaṋe nga ngomu vhukati ha mbilu yavho zwa uri vhone vha khou nanga u shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwa uri vhone vha khou nanga u shumela Yehova. Ende zwa vhukuma kuma vha dzhene dzi kereke dzine zwa vhukuma dzi funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kereke ine zwa vhukuma kuma i funza Kristo Yesu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ngauri dzi kereke dzo ḓadza shango, dziṅwe dzi kereke dzi ḓi tou luvhelela vhaphuthei, vha rambiwa vhone khamusi hu na mishumo ifhio na ifhio ine ya nga vha dzi conference, ya nga vha mishumo ya special na mini, kana hu khou ḽiwa na mini, zwo tongo to ralo, vha rambiwa vhone apfi kha vha ḓe vhone, kha vha ḓe vha vhe tshipiḓa tsha mushumo hoyo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri kereke ya vhukuma ndi kereke i funzaho Yesu, a i nga ḓo swika yone ya vhuthedzela vhone, ya vha vhudza uri kha vha ye ṅangani, ya vhuthedzela vhone vha tshiya kha vhaporofita vho zwifha, ya vhuthedzela ya ri wa zwi tshimbila zwoṱhe, zwoṱhe zwi ḓo vhonala tshifhingani tsha khaṋo na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Kereke ndi kereke ine ya tea u khwathela muthu a vha straight, ndi kereke ine ya tea u sumbedza nḓila, ya kaidza vha no ṅala vha khou ṅala, vha ḓo ya kha dzenedzo dzine vha ḓi hohela dzone, dza tendela mafhungo a vhuvhi, dza tendela mafhungo a swiswi, dza tendela mafhungo a dzingoma, dza tendela mafhungo a zwifhio na zwifhio. Kereke yone ya vhukuma a i nga ḓo vha tendela na ḓuvha na ḽithihi. Ndi tama u vha vhudza zwa uri he vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hezwinoni ri tshi khou tshila fhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi tama u vha vhudza zwori kha vha dzhie ḽiga ḽa u tshilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi tshi bva nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, kha vha dzhie ḽiga ḽa u shumela havhanoni khotsi ya Murena washu Yesu Kristo zwi tshi bva nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, kha vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo vha mu tshilele zwi tshi bva nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, ngauri maitele a hone muthetshelesi ane nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ra ḓi wana tshiṅwe tshifhinga ri tshi tea u dzhia ḽiga ḽine tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana even na mashaka vha tshi ri hai, iwe zwine wa khou ita zwone zwo no fhambanana na ndavhuko yashu kha lushaka holunoni, zwine wa khou ita zwone iwe wo no vha bambukwa kana kudze kha maitele a lushaka luno. Ndi tama u vha vhudza zwa uri nṋe na vhone musi ri tshi dzhia ḽiga, tshiṅwe tshifhinga zwi ḓo nga ndi zwithu zwine zwa nga zwi khou vusa vhuswina, fhedzi ha nṋe na vhone ri tea u ṱalifha ri ime, naho vha kha lushaka vha nga ri awa, riṋe ri tsha ḓo dovha ra vha na muṱangano navho, a ri tsha ḓo dovha ra vha dalela na mini zwoṱhe ngo to ralo, a ri tsha vha ṱoḓa kha lushaka holunoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ya vha vhudza vhone kha vha ime vha sumbedze lufuno kha vhavho vhathu, vha ime vha sumbedze lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ime vha sumbedze tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha singo tenda u swika hune zwa vhukuma kuma vhone vha vha na vengo nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, na u vhengana na mashaka avho, naho mashaka avho a tshi tungula, naho mashaka avho a tshi ita zwifhio na zwifhio zwine zwa lwisana na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a zwi ambi zwori a si mashaka, vhushaka vhu kha ḓivha hone ha biological musi ri fhano shangoni. Ndi tama u vha vhudza zwa uri nṋe na vhone ri tea u sumbedza lufuno lwa Kristo Yesu, nṋe na vhone ri tea u sumbedza tshedza tsha Kristo Yesu, hu sina compromise muthetshelesi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri maitele a lwisanaho na Mudzimu, a ri lwisaho na khotsi ashu wa ṱaḓulu, vha ḓo wana uri then weekend yo ralihi, then naho a sa tuvha maitele a kha lushaka na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhathu vha ṱuwa vha ya dzi besheni, vha ya kha dzi 6 to 6, vha ya ngei hune vha ṱwa vha tshi dzhaiva vhusiku hoṱhe, hu tshi nwiwa mahalwa, hu tshi itiwa zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwithu zwo raloho. A si zwine mutendi o tshidziwaho o rembuluwaho ṱanzwiwaho nga malofha a Murena Yesu Kristo a tea u ḓiwana a tshi bveledza hezwo zwithu. Muthu o tshidziwaho ṱanzwiwaho nga malofha a Murena Yesu Kristo ha tei u ḓiwana afho fhethu ho tou raloho. Hu na fhethu hune nṋe na vhone a ri tea u wanala hone muthetshelesi, ngauri nṋe na vhone ro rembuluwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ro ṱanzwiwa nga malofha a Murena Yesu Kristo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nge ra dzhia ḽiga ra rembuluwa ra ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Fhethu ho raloho a ri tea u ḓiwana ri hone. A zwi na ndavha zwori hu na muḓifho u takadzaho nga nḓila ḓe, a zwi na ndavha zwori hu takadza nga nḓila ifhio na ifhio, a zwi na ndavha zwori vha hone hafho fhethu ndi uri vha ḓifhelwa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi a vha vhudza kha vha ḓiilise hafho fhethu ho raloho, vhone a vha tea u wanala fhethu ho raloho. Vhaṅwe vha ri awa nṋe ndi nga si dzule lini, nṋe ndi khou uya ngauri ndi ḓo vha ndi tshi tou vha muṱaleli haningei, nṋe ndi ḓo vha ndi tshi khou nwa dzi khoḓiringi dzanga, vhaṅwe vha tshi khou nwa mahalwa avho, vha tshi khou nwa zwifhio na zwifhio. Ndi tama u vha vhudza zwa uri khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha vha ṱoḓi uri vhone vha wanale hafho fhethu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Vha nga ri awa u fha ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi songo ṅwaliwa zwori u songo ya, zwo ṅwaliwa ndi zwori then u songo kambiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi a vha vhudza zwori u ya fhethu hune a hu ngo lugela vhone, a hu ngo lugela vhone na luthihi, vha songo compromise vhutshilo havho, vhutendi havho, vha ḓiwana vha fhethu ho to raloho. Kha vha ḓiilise u ya hafho fhethu ho to raloho. Vha tea u swika hune vha ḓiilisa, vha ḓikhethe, vha si ḓiwane vha fhethu hafho ho to raloho. And then tshiṅwe tshe ndo amba tshone ndi fhungo ḽa mafhungo o dzhenelela kha miphaso nga ngomu kha lushaka, kha miphaso musi lushaka lu tshi kuvhangana, ha kuvhanganiwa ha phasiwa, kanzhi hu na mushumo wo to raloho nga maanḓa zwino i tshi khou ri vho December. Hezwinoni i tshi khou ri vho December vha ḓo wana uri vhathu vha khou kuvhangana, vha tshi kuvhangana sa lushaka ha itiwa zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, ha pfhi hu khou phaseleliwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwithu a zwi khou tshimbila zwavhuḓi muṱani, zwithu a zwi khou tshimbila zwavhuḓi kha vhana, vhana a vha khou wana mishumo, a vha khou wana promotion, a vha khou wana dzimbingano, a zwi khou tshimbila zwavhuḓi kha mbingano na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nga u ralo ho khou tea u phasiwa, hu ambiwa na midzimu, hu makhulukuku na mini zwoṱhe ngo to ralo. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo zwithu a vha imi nazwo. Hezwo zwithu nṋe na vhone musi ro tshidziwa, musi nṋe na vhone ro rembuluwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, a ri tea u ḓiwana ri tshi ḓidzhenisa kha maitele hayo o to raloho, a ri tea u ḓiwana ri tshi ḓidzhenisa kha maitele o to raloho muthetshelesi. Ri tea u ḓiilisa musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri tea u vhonadza vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha u vhonale tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Musi vha kha lushaka lwonolwo, lushaka lu kona u vhona Mudzimu, ndi musi vhone vha tshi ima nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi musi vhone vha tshi ima vha ita zwine khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ṱoḓa zwone muthetshelesi. Ndi zwinzhi zwithu zwine nda nga zwi vhala zwine zwa lwisana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthetshelesi. Ndo sumbedzisa hafhanoni zwa uri tshiṅwe tshifhinga then ho vha na lufu na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha wana uri vhathu vhaṅwe vha ambadziwa zwikumba zwanḓani, vha ambadziwa zwikumba nga nṱhani ha zwori ndi miraḓo ya muṱa wonoyo une ho vha na lufu, vha ambadziwa zwikumba na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone sa mutendi a vha tei u ḓidzhenisa kha zwezwo zwithu. Vhaṅwe tshiṅwe tshifhinga swika hune then vha wana hu tshi vha na kudzina na zwifhio zwine zwa itiwa kha lushaka lwonolo, hu nga vha zwiḽiwa, hu nga vha zwifhio na zwifhio, pfhi ndi zwiḽiwa zwa special, vha lushakani lwonolo vha khou tea uri vha dzhenelele kha mafhungo a zwiḽiwa hezwo, vha ḽe zwiḽiwa hezwo zwo to raloho na mini zwoṱhe ngo to raloho. Ndi tama u vha vhudza zwori vhone sa mutendi a vha tea u ḓidzhenisa khazwo. Zwino vha nga vhudzisa mbudziso ya uri auwa, zwino ndo rali nṋe ndi mutendi, ndi hanefho kha lushaka lwonolo, ende miraḓo yoṱhe ya kha lushaka ende zwi khou itelwa hanefho muḓini honoyo une nṋe ndi ṅwana khawo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nṋe arali nda hana u ḓidzhenisa khazwo, ndi ḓo swika hune tshiṅwe tshifhinga nda pandeliwa pfhi auwa, a thi tsha vha muraḓo wa muṱa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza mani vhone zwa uri he vhone Zwine zwa vha tea u zwi bveledza ndi zwa uri awa zwi ngaho sa hezwinoni nṋe thi nga ḓi dzhenisi khazwo, a thi tsha vha tshipiḓa tsha hezwinoni vhunga ndo sumbedzisa zwa uri awa nṋe ndo rembuluwa, a thi tsha shumela midzimu ya makhulukuku, a thi tsha shumela midzimu ya kha lushaka, ndi wa mutele ndo rali ndi a thi tsha shumela midzimu iyi ya mutele. Zwa zwino ndi shumela Kristo Yesu, ndi shumela khotsi ya murena wanga Yesu Kristo. Mudzimu ha vha noni musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, ha vha mudzimu vha re hone. Vhathu vha nga ri awa hu na nḓila nnzhi dza u shumela havha mudzimu, neneyi nga kha vhomakhulukuku washu ndi yone nḓila ya u shumela mudzimu. Ndi tama u vha vhudza zwa uri nḓila ndi nthihi fhedzi, nḓila ndi Yesu, a hu na iṅwe nḓila nga nnḓa ha murena Yesu Kristo. Mudzimu ufhio na ufhio une a nga pfhi u khou shumelwa nga vhomakhulukuku, nga u khou vha shumeliwa nga kha vhomakhulukuku, u khou shumeliwa nga vhomakhulu washu vho ri siaho na mini zwoṱhe ngo to ralo, a si ene mudzimu hoyu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Mudzimu hoyu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi ri mu shumela, ri mu ṱanganedza nga u ṱanganedza murena Yesu Kristo. Ri ṱanganedze hoyu mudzimu nga u ṱanganedza murena Yesu Kristo, nga u ṋekedza matshilo ashu kha murena Yesu Kristo. Havha murena Yesu Kristo ndi vhone nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo, a huna ane a nga ha khotsi a songo ṱuwa nga kha Kristo Yesu, a huna ane a nga ha khotsi a songo ṱuwa nga kha murena Yesu Kristo. Zwino arali vhone vha tshi ṱuwa nga kha makhulukuku wavho, arali vhone vha tshi ṱuwa nga kha makhulu wavho vhane vha tshila kana vha tsha tshila, ndi tama u vha vhudza zwa uri mudzimu ane vha khou ya khaye a si hononi musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Mudzimu ane vha khou ya khaye a si hononi khotsi ya murena washu Yesu Kristo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri vha songo fhuriwa. Hu ḓo ambiwa hapfi wa i tou vha nḓila ine ra i shumisa u ya kha mudzimu wonoyo muthihi. Mudzimu hononi ane nda khou amba nga haye, ane a vha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, khotsi ya murena washu Yesu Kristo, hoyu mudzimu ri ya nga khaye nga kha Kristo Yesu. A huna ane a nga ya khaye hoyu mudzimu a songo fhira nga kha Kristo. Nṋe na vhone ri a rembuluwa ra ṱanganedza mafhungo maḓifha. Mafhungo maḓifha ndi afhio? Ndi uri Kristo o vha fela vhone. Mafhungo maḓifha ndi afhio? Ndi uri Kristo o vha fela, o vhambiwa thandeni ya tshifhambano. Havho makhulukuku wavho a vho ngo vhambiwa thandeni ya tshifhambano, havho malume avho a vho ngo vhambiwa thandeni ya tshifhambano, havho shaka ḽavho ḽo tshilaho tshiṅwe tshifhingani tsha kale kale hangeini a vho ngo vhambiwa thandeni ya tshifhambano. Ndi tama u vha vhudza zwa uri vha songo fhurwa, ngauri ḓuvha ḽine vhone vha ḓo bva kha muvhili hoyo, vha ḓo vho ḓi dina nga maanḓesa badi na vho ita zwoṱhe zwifhio na zwifhio, he vhone vha ḓi wana vha fhethu hune ha vhidzwa upfhi ndi heleni. Vha thoma u mangala no thoma u ḓivhudzisa uri hu fani nṋe ndo rembuluwa, hu fani nṋe ndo swika hune nda rembuluwa nda shumela mudzimu nga kha makhulukuku wanga, nda shumela mudzimu nga kha malume anga vho ri siaho, nda shumela mudzimu nga kha miphaso na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha vhone vha ḓo ḓi wana vha dziedzini khulwanesa vhukuma, hu si tshena tshiṅwe tshantsi tsha vhuvhili. Ndi tama u vha vhudza zwa uri zwino vha tshi khou pfa heḽinoni ipfi madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tama u vha vhudza hu na iṅwe nḓila ya u shumela havhanoni mudzimu nga nnḓa ha murena Yesu Kristo. A hu na iṅwe nḓila ine vhone vha nga ya khotsi nga nnḓa nga kha murena Yesu Kristo. A hu na iṅwe nḓila na nthihi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ine ya nga vha isa kha havhanoni musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi nga nnḓa ha murena Yesu Kristo. Havhanoni murena Yesu Kristo ndi vhone nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo. A huna ane a nga ya ha khotsi a songo ṱuwa nga kha havhanoni murena Yesu Kristo. Ndi tama u vha itela khaedu, vha nga vha vha gai na gai hanefho hune vha nga vha vha hone, vhafunwa murenani. Kristo ndi vhone nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo. A huna ane a nga ya ha khotsi a songo ṱuwa nga kha Kristo. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi arali vha songo ṱanganedza murena Yesu Kristo, he vhone havho makhulukuku vhane vha vha vhidzelela vha tshi phasi musi hu tshi phasiwa, vhane vha ri vha vha vhona miloroni, vhane vha ri vha vha vhudza zwoṱhe zwine vhone vha tea u zwi ita. Ndi tama u vha vhudza zwori ndi mimuya ya swiswi, ndi mimuya ya sathane, ndi mimuya isili. Kha vha rembuluwe vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo. Kha vha rembuluwe vha shumele havhanoni Mudzimu vha tshilaho. Kha vha rembuluwe vha shumele havhanoni Mudzimu vhone Mudzimu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ndi hone ha vha tshi ḓo kona u wana vhuawelo, ndi hone ha vha tshi ḓo kona u wana vhutshilo, ndi hone ha vha tshi ḓo kona u swika hune vha kona u zwi pfa zwori zwa vhukuma kuma vha khou tshila. Ndi tama vha vhudza kha anoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshifhinga na tshikhathi tshine arali vhone vha nga ṋekedza vhutshilo havho Murena Yesu Kristo, havha Mudzimu vha ḓo vha farisa, havha Mudzimu vha ḓo vha ṱanganedza, vha vha ṱanzwa zwivhi zwavho zwoṱhe, vha vha ṱanzwa vhutshinyi havho hoṱhe, vha vha hangwela zwoṱhe zwe vha khakha. Havha Mudzimu vha ḓo vha ṱanganedza vhone vha vha tshipiḓa tsha muvhili wa Murena Yesu Kristo. Ndi tama u vha vhudza kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, mafhungo a matungulo, mafhungo a u shumela then Mudzimu nga kha vhomakhulukuku, hayo mafhungo ndi vhufhura, hayo mafhungo a si Mudzimu havha vhane vhone vha a si Mudzimu havha vhane riṋe ra vha shumela, havha khotsi a Murena washu Yesu Kristo, khotsi ashu wa ṱaḓulu. Arali zwa vhukuma vhone vha tshi ṱoḓa u shumela havha Mudzimu, vhone kha vha rembuluwe vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo, ngauri havha Murena Yesu Kristo ndi vhone nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo. A huna ane anga ya ha khotsi a songo fhira nga kha Kristo Yesu. Arali vhone vha tshi ri ya uwa makhulukuku wavho ndi nḓila, i ḓivha iṅwe ya dzinḓila, a huna iṅwe ya dzinḓila, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo ralo. Murena Yesu Kristo vhone vhaṋe vho to zwi amba vha ri ndi nṋe nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo, a huna ane anga ya ha khotsi a songo fhira nga kha nṋe. Vhone vho fhira nga kha Murena Yesu Kristo na Murena Yesu Kristo ndi ene nḓila na kha vhutshilo havho. Murena Yesu Kristo ndi ene vhutshilo na khavho vhone musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Arali zwi songo ralo, kha ri ṱuwe ri ro rabela thabelo heinoni roṱhe. Arali zwa vhukuma vha tshi khou ri ndi khou rembuluwa nda ṱanganedza Murena Yesu Kristo, kha ri ṱuwe roṱhe ri ro rabela thabelo heinoni. Musi vho vula mbilu yavho, Murena Jesu, madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa kha vhone ndi tshi ri kha vha nthange phanḓa, kha vha nṱanganedze nṋe muita zwivhi, vha nṱanzwe zwivhi zwanga zwoṱhe nga malofha Murena Yesu Kristo, vha nkhangwele milandu yanga yoṱhe. Ndi ri ndo tshinya phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone khotsi, ndi humbela pfarelo kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri kha vha nṱanganedze kha vhutshinyi hanga hoṱhe, kha vha nṱanganedze vha nṱanzwe, vha nnyite tshivhumbiwa tshiswa, ndi vhe tshipiḓa tsha muvhili wa murwa mufunwa wa vhone khotsi Yesu Kristo. Vha mphe maanḓa na nungo ndi yo tshilela vhone, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhone vho zwi amba zwori a ḓaho kha vhone khotsi nga mbilu yawe yoṱhe, vhone vha ḓo mu ṱanganedza, vha nga ḓo mu laṱela kule. Baba, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone khotsi anga kha tshimpfarise, kha vha ntonde vha nyite nga vhuthu dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi tshi tenda zwa uri vho nṱanganedza, vho nṱanzwa, ndi tshivhumbiwa tshiswa u bva ṋamusi, dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen and amen. Arali vho rabela heyo thabelo, vha funwa Murenani, vha tshivhumbiwa tshiswa, zwilala zwo fhela. Tsho salaho ndi uri kha vha ime vha dzibe, kha vhe muthu a vhalaho ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu Bivhili, kha vhe muthu a thendaho dzitshumelo, vha ḓi wane hu na tshivhidzo tshine vho ṱoka midzi khatsho tshine tsha funza Kristo, vha luvhe Mudzimu hanefho na vhaṅwe vhatendi. Ndi tshi ri wa ri khou livhuwa, ndi zwavhuḓi, kha vha ri kwame, kha vha ri kwame, kha vha ri kwame vha ri vhudze uri vho rembuluwa, kha vha ri kwame vha ri vhudze hu itela zwori at least ri rabele navho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwa zwino ndi khou ḓi vha rabelela nyimelo ifhio na ifhio ine vha nga vha vha khayo. Zwifhio na zwifhio zwine vha nga vha tshi khou livhana nazwo kha vhutshilo, ndi kha ḓi yo vha rabelela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Babai, khe vha vhana vha vhone khotsi. Baba, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone khotsi anga kha tshi vha farise. Ndi ri Mudzimu wanga, zwoṱhe zwi vha imaho phanḓa kha vhutshilo, hu nga vha malwadze, hu nga vha dzinyimelo dzifhio na dzifhio, ndi ri khotsi anga, hu nga vha mishumo, hu nga vha bisinese, hu nga vha tshikolo, hu nga vha mbingano, zwifhio na zwifhio khotsi zwine zwithu a zwi khou tshimbila kha matshilo avho, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi tshi hanedzana na maanḓa oṱhe a swiswi. Zwoṱhe zwe vhavhi vha zwi posa kha matshilo avho, ndi ri Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi thuthekanya zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri mimuya yoṱhe ya swiswi, mimuya yoṱhe ya Sathani, ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Malwadze oṱhe ndi a pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi vhofholola muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a ndzhoinaho kha thabelo heinoni nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Malwadze oṱhe kha paki a ṱuwe, dzinyimelo dza swiswi kha dzi paki dzi ṱuwe, mimuya yoṱhe i vhangaho dzi thaidzo imaho phanḓa, ndi ri ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ibvani ni ṱuwe, ni vha litshedze vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha livhuwa khotsi. Mavothi o vulea zwikoloni, o vulea mishumoni, o vulea kha bisinese, o vulea kha mbingano, o vulea kha vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha livhuwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen and amen. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa zwoṱhe zwe wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha zwi bveledza kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi tshi ri awa, kha vhe madekwana avhuḓi, Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ndi vha sia vha vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri ṱangane habe vha vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Ndi tshi ri shalom. Ri khou livhuwa Mudzimu, ndi tshi ri awa, vha si hangwe u like, vha si hangwe u like, vha si hangwe u thepa, kha vha thepe, kha vha thepe, kha vha shere, kha vha shere. Ri tshi khou livhuwa then vhathu vho sheraho, ri tshi khou livhuwa vhathu vho followaho. Ri ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma, kha vha like, kha vha like, kha vha like. Mudzimu kha vha tonde zwihulwanesa vhukuma dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen and amen. Hai, musi ri tshi khou luvha Mudzimu na mubishopo Vho Rambuwana, kha vha like, kha vha like, vha thepe, vha thepe dzinani ḽa Yesu Kristo.